Ya Rıdvan çok güzel oluyor da bu önlerine fön çekecek misin? Evet Canan Hanım. Ah tamam süper. Ya Lütfiye bu daha ne kadar kalacak benim elimde? Çıkartıyorum Canan Hanım. Ah, sağ ol Şirin. Bayağı güzel oldu ha. Akşam davete geliyorsunuz değil mi? Geleceğiz tabii Canancığım. Kaçırır mıyız? Aa süper. Vallahi somon fümesinden karpaccio'suna bir menü hazırladık ki inanamazsın yani. Ece var ya hani benim gelinim olacak İtalya'dan gelen. Onunla beraber yaptık menüyü. Allah tamamını erdirsin. Amin. Çok teşekkür ederim canım. Çok güzel oldu. Şu hırsız kızdan bir kurtulsak. Bir göndersek Isparta'dan. Buraların gördüğü en büyük düğünü yapacağım. Ya düşünebiliyor musun? Sen arkadaşının projesini çal, benim diye sun. Sonra tabii işten atılıp buraya geldikten sonra ay ben bu projeyi Isparta'da uygulayacağım diye git ancak bizim zavallı köylü kadınları kandırmaya çalış. Ahlaksızlığın böylesi yani. Bununla da kalsa iyi. O Arda var ya yanında dolaştırdığı olan. Hem ona hem benim oğluma kur yapıyor. İkisini birden yani. Canan, Fatma Ana? ayıp değil mi? Günah değil mi ha? Gencecik bir kıza koskoca kadın iftiralar atmaya sen utanmıyor musun? Ama huylu huyundan vazgeçmez değil mi? Haliyle sen Gülümsere'de aynını yaptıydın. Onun da vebalini aldıydın. Sıra şimdi kızına mı geldi? Sana Fatma Ana diyoruz. Saygıda, hürmette kusur etmiyoruz. Ama sen de anaysan analığını bil. Benim sabrımın da bir hududu var. Sabır dediğin fazilet sahibi insanda olur. Canan, bu dünya sınav yeri. Etme bulma dünyası burası. Sen şöyle bir aynada kendine bir baksana. Sevgisizlikten, şefkatsizlikten kupkuru kuruyup gittin ya. Ben sadece ailemi, oğlumu korumaya çalışıyorum. Ha? Aileni korumak demek, başkasının ailesine onurunu, gururunu yerle yeksan edip ayaklar altına almak değildir. Seni kimse sevmediyse bunun bedelini Gonca'ya ödetemezsin. Ayrıca süslenip püslenmekle insanın ayıbı da örtülmüyor. Dost dediğin doğruyu dost doğru söyler. Bırak, bırak. Aşkım bak düğüne de böyle gelirsen yemin ediyorum seni içeriye aldırmam. Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım diye kapıda ağlarsın ha. Işık saçan yüce kadınım. Ben senin için hazırlandım böyle ama. Ya aşkım piyanist şantör gibi olmuşsun ya. Bu ne? Ali, düğünde de müzikleri sen mi yapsan acaba? Hem gelen misafirleri de karşılarsın. Hoş geldiniz, niz. Oo kimleri görüyorum, rum. Halit Bey de buradaymış, mış. Ah doktor ben sana dedim çok cafcaflı oldu diye ya. Aşkın Ha. sana çok güzel sürprizler hazırladığım için o güzel gözlerini bağlaman lazım. Aşkım hemen bağla. Çünkü gözlerim bu acıya daha fazla dayanamayacak ya. Kör olmak üzereyim. Bağla lütfen. Tamam dön aşkım dön. Ha. Bağlayalım. Gel aşkım. Karanlıklarımı aydınlat diye seni buralara kadar getirdim Nurbanu. Bak laflar çok güzel de ben icraattan şüpheliyim Ali. Geldiler hadi. Gel aşkım gel. Ali bak dikkat et bir de düşürme şimdi beni. Ya ben seni düşürür müyüm aşkım? Dur bakalım şöyle. Şimdi gözlerini açıyorum. Açmayalım aşkım. Açmayalım. Bak seni böyle görünce yemin ediyorum tansiyonu fırlıyor ya. Açayım aşkım açayım. Aç tamam. Tada! Ali. İnanmıyorum.
Ali, bütün bunlar senin fikrin mi? Toprağımla Gonca yengemden ufak bir yardım aldım ama konsept bütünüyle bana ait aşkım. Hadi gel. Şuraya bak. Ha. İnanamıyorum. Ne? Aa. Şuraya bak. Takla yaptırdım. Aşkım. Aşkım. Sana inanmıyorum. Büyülendim resmen bak. Bu sefer oldu bu iş. Düğünümüz günlerce konuşulacak. Hatta gazetelere, dergilere kapak olacağız. Bu sefer yüreğimin götürdüğü yere gittim. Pıt pıt atan kalbim Nurbağım'la mağaraya getir dedi. Onu aşkının dehlizlerinde sakla. Yüreğim senin için bir sığınak. Sen de o sığınağımı aydınlatan lambamsın. Lamba mıyım? Ali ne kadar aşık Nurbağ'ına ya. İşte insan aşık olunca öyle saçma sapan şeyler söyleyebiliyor. Sen benim güneşimsin, ayımsın. Ay aşkım tamam içim şişti tamam. İşte düğünümüz burada olacak aşkım. Bir ilke imza atacağız, birlikte tarihe geçeceğiz. Burada bizim sayemizde düğün turizmi başlayacak. Güzel Isparta'mıza yeni bir gelir kapısı kazandıracağız. Hadi aşk bağrım, şu düğünü hemen yapalım. Ali bayılıyorum. Ben de sana bayılıyorum aşkım. Bu kadar mı etkilendin kız? Betim benzin attı. Ali gerçekten. Anam. Toprak! Gonca! Gel yetiş. Nurbağını beni bırakma. Ne oldu? Ya bayıldı birden bilmiyorum ki. Tamam hastaneye götürelim. Hadi götürelim. Dur. Aldım ben. Yavaş. Beni bırakma Nurbağını. Aşkım bırakma beni. Gonca'nın evi var, tarlası var, bahçesi var. Güzel Yaman'ın oraya da dükkanı da yeri açtım. Bravo. Zeynep kız, incindiğinden utanmayacağım. Nereden incindiysen şifası da oradadır. Salla kız, salla gitsin. Salla. Bu dünyanın devranına, bu dünyanın devranına aldanma gönül aldanma. Zilli çanlı kervanına aldanma dostum aldanma, aldanma gönül aldanma. Eğer abim bugün gelmezse dedem de babam da kıyamet koparır ya. O kadar haklılar ki Arzucuğum. Yani Gonca'nın peşinde koşturacağına biraz keşke işine ve ailesine zaman ayırsa. Evet. Biliyorum abini çok seviyorsun. Ama maalesef Toprak yanlış bir yoldan gidiyor. Ve o yoldan gitmeye devam ederse asla doğruya ulaşamayacak. Neyse. Ben de gideyim kuaföre bir saçıma başıma baktırayım. Sonuçta akşam şirketimizi en iyi şekilde temsil etmem lazım. Ya ben birazcık daha bakınacağım ya. Bu aldığımız bana çok abartılı geldi. Daha sade bir şeyler bakacağım. Tamam tatlım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ressam Hanım. Bu ne tesadüf.
Ne oldu? Neden öyle kötü bakıyorsunuz? Ya ben denk geldik diye belki bir kahve içeriz diye düşündüm. Siz o kahveyi Gonca Hanım'la için. Bu neydi şimdi? Ali yine her şeyi berbat ettin ya. Ama Çiçeğim ben nereden bilebilirdim senin rutubet alerjin olduğunu? Sen bile bilmiyormuşsun ki. Tabii Ali sen beni mağaralara götür. Orada ayımsın falan de sonra böyle kıvırmaya çalış. Bırak. Ya canım bir şey söylemem lazım sana. Bu mağara fikri Toprak'la benim fikrimdi. Yani Ali'ye kızma lütfen. Kızılacak biri varsa o da biziz. Yani Goncacığım ya siz nereden bilecektiniz ki? Çiçeğim biraz da bana anlayış göstersen ha? Ya bırak Ali ya yalancısın işte. Hani bütün konsept senin de. Konsept hırsızısın. Yok bence benim kesin Ali'ye alerjim var yani. Bakın yine bir fena oluyorum ben. Hayır yani işimi kurmuşum, tam evimi kurmak üzereyim. Şu başıma gelenlere bak ya. Ya kesin bende nazar var. Ben Fatma Ana'ya gitmek istiyorum. Fatma Ana'ya gidebilir miyiz ya? Olur. Eve gidip dinlensen. Lütfen. Ben götürürüm seni. Sen merak etme. Sağ ol. İstikamet o zaman Gülhane. Toprak müsait bir yerde Ali inecekmiş. Ama aşk Ali'cim bak eve git, üstünü değiştir. Bak zaten bütün hastane seni konuşuyor. Ah Canan Hanım, ah. Ah sen var. Rüzgar ekim fırtına biçer. Hele benim Gonca kızım. Buralarda bir gök salsın. Bir güçlensin. Görünsün o zaman gününü. Kolay gelsin Fatma Ana. Ne o kızla? Toplaşıp gelmişsiniz. Hayırdır? İşte hayır değil Fatma Ana. Sen kefilim dedin, biz de güvendik. Bu kız hırsızmış Fatma Ana. Bu kız ahlaka mugayir işler yapıyormuş Fatma Ana. Sen buna niye kol kanat geriyorsun? Sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Teşekkür ederim. esas ben teşekkür ederim bütün yardımlarınız için. Yani pek başarılı olduk sayılmaz ama. Bugün ne dedin bana? Ne dedim? Sen istersen her şeyi başarabilirsin dedin değil mi? Hı hı. Bak, Ali ile Nurbanu'yu tekrardan birleştireceğiz ve yeni bir organizasyon yapacağız. Hı? Çok tatlı değiller mi ya? Evlenmelerini istiyorum hemen. Darısı bütün sevenlerin başına. Gonca, bölmek istemiyorum ama ben bu düzenbaz ve yalancı kişiliğin yanından biraz uzaklaşmak istiyorum. Geldim. Aşkım. Nurbanu. Ya karışmak istemiyorum ama biraz sert davranmıyor musun? Ya Gonca, bana daha önce neler yaptığını bir bilsen. Geçenlerde az kalsın gölde boğuyordu beni ya. Ne? Evet. Siz ne biçim konuşuyorsunuz böyle? Nereden çıktı bütün bunlar? Bunların hepsi kuru iftira. Kim ne diyorsa onların hepsi yalandır. Siz niye inanıyorsunuz bunlara? Benim Gonca kızım hırsız değil. Benim Gonca kızım güller kadar saf, güller kadar tertemizdir. Onda hiçbir namussuzluk yoktur. Siz bu ettiklerinizi gülümsene ettiniz. Hiç dersinizi almadınız mı? Onda böyle kuru ihtilallar da buradan gönderiverdiniz ya. Sizin hiç mi aklınız başınıza gelmedi? Gülümser ne kadar masumsa Gonca kızım da o kadar masum. Siz ne ediyorsunuz böyle kızla? Etmeyin. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ya sen yanlış biliyorsan Fatma Ana? Gonca! Gonca mı dedi o? Çekil önümden. Gonca nereye? Gonca!
Gonca! Gonca kızım bir dur! Yavrum! Bir dur kızım! Gonca diyorum ben kime diyor? Kız bir dur! Fatma Ana. Ah bir dur Gonca! Goncam bir dur kızım. Yavrum ara çabuk. Toprağımı ara. Ay. Oh. Heh. Ne var? Niye çağırdın beni? Otur bir soluklan Tahir. Tamam işte apar topar çağırdın. Ne istiyorsun söyle. He? Kızıma da karalar çalmışsınız. Önce bir konuşalım. Sonra efeleneceksen kendin bilirsin. Ali. Ali bana bak. Yakıştı be oğlum. Ya git toprağım ya. Ya halledeceğiz bu meseleyi. Sıkma canını, gözünü seveyim. Gonca bu konularda iyidir. Bir şeyler düşünmeye başladı bile hatta. Yeminle. Evet. Ya vallahi prenses gibi yengem var ha. Sen de durdun Gonca'ya gözümden vurdun. Ali. Serserilik. Tamam yapmıyorum toprağım. Hı. Gidiyorum ben. Ya şunu da çıkar gözünü seveyim üstüne. Çıkaracağım. Bu ne be? Hay Allah ya epey çağrı var. Bir şey olmadı inşallah. Ha, arıyor. Al. Bak Efendim Nurbanu? toprak. Benim yavrum. Fatma ana. Oğlum. Bak buraya kadınlar toplaşıverdiler. Bir şeyler atıp tuttular. Gonca'mın hakkında ileri geri konuştular. Kötü şeyler işte beni konuşturma bir sürü dedikodu gıybet ettiler. Gonca da duyuverdi be oğlum. Atladığınla bisikletine gitti be yavrum. Ne diyorsun anacığım ya? Kim çıkarmış bu söylentileri? Ne olur annem deme bana. Fatma ana bir şey söyle, cevap ver. Annemin bu işte parmağı yok de ne olur. Sustuğuna göre cevap belli. Toprağım sen ne edeceksin artık cevabını falan bak kız çok hoşumda gitti. Ben çok korkuyorum yavrum. Kuzum ne olur bir buluversen. Bisikletin yolda. Tamam anacığım, tamam merak etme. Bu Eğirdir isminin nereden geldiğini biliyor musun Tahir? Ya sen buraya bana tarih dersi vermek için mi çağırdın? Ama sen böyle sabırlı olmazsan konuşmamızı bitiremeyiz ki. Zamanında Eğirdir'de bir bey eşi ve çocuğuyla Sivridağ eteklerinde ava çıkmış. Bir geyik görmüş. Okunu germiş, geyiğe nişanını almış. Lakin ok geyiğe değil, arkasındaki kayaya isabet etmiş. Kayada büyük bir delik açılmış. O delikten su akmaya başlamış. Evladı suya kapılarak, zavallı boğularak ölmüş. Bey hışımla eşinin yanına koşmuş. Hanım, evladımız boğularak öldü demiş. Ama hanımı hiç oralı olmamış. Elinde tengerekiyle yün eğirmeye devam etmiş. Bey bu sefer haykırarak bağırmış. Evladımızı sular aldı götürdü. Sen eğirir durursun. Eğir dur demiş. O zamandan beri buranın adı Eğirdir olmuş. Tahir, senin kızın zarar görecek. Hem de çok büyük zarar görecek. Annesi gibi
gülümser gibi kapanmayacak yaralar alacak. Sen bunu bilip de ne oyalanıyorsun, neyi bekliyorsun? Elinde tengerek, hiçbir şey umursamıyorsun. Bana bak. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Estağfurullah. Sadece uyarıyorum. Bak efendi. Ben sizin neler yaptığınızı biliyorum. Nelerden korktuğunuzu da. Ha. Olur da ağzımı açarsam o ok kayaya değil, gelir sana saplanır. Bu dünya sınav yeri. Etme bulma dünyası burası. Sen şöyle bir aynada kendine bir baksana. Ha? Sevgisizlikten, şefkatsizlikten kupkuru kuruyup gittin ya. Canan teyze. Bir şey mi oldu? Daha mısınız? Yok kızım, stres oldum herhalde biraz akşamki davetten. Ya o kadar insan gelecek. Ay siz çok güzel olmuşsunuz böyle. Siz de çok hoşsunuz. Teşekkür ederim. Baban nerede, gördün mü Halil'i? Geldim ha. Halil bu ne böyle? Niye, ne oldu ki? Ya olmuş mu bu ceketle bu kravat? Palyaço gibi böyle mi geliyorsun davetimize sen ya? Ya git hadi hemen üstünü başını değiştir hadi. Yemin ederim bilerek yapıyor. Gıcıklığına yapıyor hepsini. Halil hemen. Hemen. Lan seni ben... Dedeni gördün mü? Yok, onu da görmedim anne. Toprak da yok ortalıkta. Vallahi geç kalacağız ya. Kendi davetimize geç kalacağız. Neredesin Gonca ya? Neredesin? Sen gelmeseydin annemin mezarına gidecektim, biliyor musun? Ama şimdi başarısız olduğunu da söyleyemezdim ona. Ne olur orada ol Gonca. Ne olur. Efendim anneciğim? Toprak. Oğlum neredesin sen? Bak biliyorsun akşama davet var. Misafirleri ailecek karşılamamız lazım. Geç kalmayacaksın değil mi oğlum? Bizi burada bugün yalnız bırakmayacaksın. Geleceğim anneciğim, geleceğim. Sizi orada yalnız bırakır mıyım? Ufak bir işim var. Sonra geleceğim. Tamam oğlum. Bekliyoruz biz seni. Hadi getir onu da şuraya. Sana neler yaptıklarını şimdi daha iyi anlıyorum anne. Ne kadar zor olduğunu şimdi daha iyi biliyorum. Seni elinden aldıklarını hepsini sana geri vereceğim. Korkmuyorum. Merak etme, korkmuyorum. Korkmuyorum. Bundan sonra hiç kimse senin hakkında tek bir laf dahi edemeyecek. Bana güveniyor musun? Güveniyorum. Hadi. Gidelim. Masanın üstüne bak düzgün koy onları. Bak o mumlardan bütün masalara konulacak. O lavantaları da koyacaksınız oraya, tamam mı? Yetişmiş. Canan. Ha aşkım. Nasıl oldu? Tamam bak şimdi çok güzel olmuş. Lacivert yakışıyor her zaman sana. Tamam. Değil mi? Ben de sevdim biraz sanki ya bunu. Tamam bak bu kravatla mendil de çok güzel. Ben bunu arada da... Tamam. Bu ne ya? Ha? Ya benim gülden hoşlanmadığımı bilmiyor musunuz? Niye getiriyorsunuz bunu? Aşkım gül değil o. Güle benziyor ama gül değil. Lisyantus. Ne?
Lisyan. Baba. Babacığım nerede kaldın? Biz seni çok merak ettik ama ya. Yok bir şey kızım. Baba, her şey yolunda mı? Halil gel bakayım seninle. Tahir denen herifle konuşmaya gittim. Herif ayan beyan beni tehdit etti. Yaptıklarınızı biliyorum dedi. Buyurun cenaze namazına. Efendim Funda? Benim size bir şey söylemem gerek ama açıkçası çok korkuyorum. Söyle kızım söyle, ne korkuyorsun ya? Söyle, sen de söyle. Fuat Demirci Isparta'ya fabrikada açacakmış. Ulan tek tek gelin be, tek tek gelin! Aman çok şükür gel odalara. Kızım. İyi misin? İyiyim baba, merak etme. Bir odama çıkayım, ben geliyorum. Odana mı? Fatma. Ha. Bir baksana. Ailemin yaptıkları için çok özür dilerim. Sende ne alakası var Toprak? Ben aslında bütün bu olanları telafi edebilirim. Sadece bana izin vermeniz lazım. Gülümserin elbisesi. Nasıl yakışır sana? Ya. Ay hayatım iyi ki geldin. Bu ne güzellik böyle. Hoş geldiniz, Ayağınıza hoş sağlık. geldiniz. Hoş geldiniz. Pınar Hanım hoş geldiniz. Turan Bey. Evet, iyiyim, siz nasılsınız? Buyurun lütfen eğlenmenize bakın. Pınar Hanım. Hoş geldiniz. Merhabalar. Pınar Hanım uluslararası bir emlak şirketinin Isparta temsilcisi. Ben de kızlardan duydum, davet ettim. Çok zarifsiniz. Ne güzel, ne güzel. Merhabalar. Merhaba. İşte benim Ecem geldi. Arkadaşlar, size bahsettiğim güzel müstakbel gelinim Ece. İyi akşamlar, hoş geldiniz. İyi akşamlar. Önümüzdeki yaz inşallah düğünümüz var. Bir tanesi burada, bir tanesi İtalya'da. İnşallah. Halil Bey, ne kadar şıksınız bugün. Aman efendim, estağfurullah, o sizin şıklığınız. Gel bak seni Perran'la tanış. Ay benim yakışıklı oğlum da gelmiş. Toprak, hoş geldin. Hoş bulduk, merhaba. Toprak geldiğine göre şu konuşma işini aradan çıkartalım. Herkese iyi akşamlar. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Öncelikle hakkımızdaki şayialara inanmamanızı rica edeceğim. Hatta ve hatta tam tersine yeni yatırımlar yapıyoruz. Yeniden gülü işlemeye başlayacağız. Ailemizin istikbali sevgili torunum Toprak bizden daha önce öngördü ve
gül ekimine başladı bile. Yeni genel müdürümüz Ece kardeş, torunum Toprak'la birlikte Atabeyleri çok daha ileri taşıyacaklar. İkisi el ele vererek Atabeyleri büyütecekler. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben bu akşam sizinle benim için çok önemli bir insanı tanıştırmak istiyorum. Gonca Aydın. Gülümser. Hepiniz tanıyorsunuz aslında Gonca'yı. Ama kız arkadaşım olduğunu bilmiyordunuz. Bu da bu önemli gecede benim sizlere sürprizim.